Yap, balik lagi sama gue di channel YouTube gue. Sorry nih agak berisik karena di jalan umum juga. Yap, di depan kita udah ada sebuah knalpot racing dari brand Proliner. Nih, ini original, tapi leherannya tuh customan men dari Purbalingga. Mau tahu harganya? Ini tuh gue beli ini second, ini 350.000. Untuk leherannya sendiri 120.000. Murah sih lumayan. Si gesek ini gue sudah pakein knalpot racing, tapi untuk ECU sendiri masih dalam keadaan standar, belum gue rubah, belum disetting juga. Nah, buat kalian nih yang mau ganti si gesek ini nih pakai knalpot racing juga, ya mau Proliner atau AK Profit atau knalpot yang lainnya, nih bro, yang harus diperhatikan di bagian ini nih, gue zoom. Nah, di bagian ini nih, ini tuh nggak boleh sampai nempel, soalnya ada beberapa kasus yang ininya tuh meleleh gara-gara leherannya itu terlalu deket sama bagian fairing bawah ini. Oke, terus gitu aja sih. Baru ini yang dirubah, digesek gua stiker tangki sama lampu remnya gue rubah pakai LED. Udah LED strobo. Kalau di rem juga kayak gini. Oke, langsung aja buat dengerin suaranya, kita tes jalan. Oke. Nah, suaranya kayak gini. Knalpot Prolinernya digesek R150, suaranya kayak gini. Coba kita gas sedikit. Oke. Gue nggak enak bro kalau gas, kita coba cek jalan aja. Oke. Kita langsung tes jalan aja. Mantap coy, suaranya gahar. Bikin sakit telinga cuy suaranya. Kita coba tes kencang kan. Mantap cuy. Gimana menurut kalian suara knalpot Proliner ini digesek? Apa bagus? Bisa komen di bawah. Nah, ini gue mau sharing nih sebentar. Waktu itu gue nyoba knalpot ini, gue parkir di basement, alarm mobil nyala semua bro. Nggak semua sih, beberapa. Parah sih itu. Buat kalian nih yang suka knalpot barbar kayak gini, bisa coba nih Proliner ini. Mantap suaranya. Mantap cuk. Nah, ini juga gue masih pakai ECU standar ya. Kadang-kadang berbet ya, sardo berbet tuh di RPM 2000-an berbet. Tapi kalau buat kalian yang tinggalnya
di jalur yang nggak macet ini masih enak bro. Tapi buat kalian yang gunain ini buat harian di jalur yang macet, berebetnya itu ngeganggu banget sih, kayak bensin telat gitu. Ya kalau mau hilangin berebet ya ganti ecu lebih manjur, atau banyak sih cara-cara lainnya. Mantap sih pokoknya kalau pakai knalpot ini. Udah. Mantap cuy. Ya mungkin vlog kali ini segini aja. Jika kalian punya saran mau gua review apa gitu, bisa tulis di komentar, oke? Jika ada masukan juga bisa tulis di komentar. Jika gua ada salah bisa direvisi, tulis juga di komentar. Dan jika kalian suka sama video-video gua kayak gini, bisa like, tombol like-nya. Dan jangan lupa juga buat subscribe, oke? Waduh, macet cuy. Oke, see you next video.